Жалпы эми осы аптада болгон кандай жаңылыктарга, әзілдерге көңіл бөлеміз. Айтайыншы, бензин. Бензин, жанармай. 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 Барлық ғаламторда енді әзілге айналып баратыр, көптеген мынандай шарж дейміз бе бұны? Шарж. Алсаған Мұстафа қарындасымыз, иә? Иә. Шарж. Мінекей Ерке Есмахан жанармай мен кетіп баратыр. Жанармай іздеп кетіп баратыр. Іздеп кетіп баратыр ма? Иә, иә. Ашымен бір қолмен ұстап тұр, яғни ішінде жоқ қой жанармай. Жоқ қой, иә. Әйтпесе кіп кішкентай ішінде шақтай ғана қыз енді үлкен 20 литр канистрді қалай енді, иә. Нұреке тек қана бұл жерде жоқ. Сурет қана емес, оның еще сөзімен бар екен. Газпромда жоқ, жоқ. Қазмұнайгазда жоқ, жоқ. Сені іздедім, үмітті үзбедім.